Khamba nomvumi, sikhuluma nomvumi, ehlelweni siyatshakala kuKwekwezi FM. Tshakala noma waza qobe ngomgqibelo ekseni ngo7 bekube ngo9 kuKwekwezi FM. Ekumnandi ngengoma. Ekumnandi ngengoma. Ekumnandi ngengoma. Ekumnandi ngengoma. Umizi. Nami mna namatoka umizi. Kana mina wena ubiza nakuselutshwala. Kana mina ubiza nakuselutshwala. Kanami ubiza nakuselutshwala. Kanami ubiza nakuselutshwala. Phezu kwetshumi lemzuzu nemzuzu embili betile irinomnane khona sesibili sehlelo siyatshakala mntakababa sikhathi sala mfane sithi kuwe sithi siyatshakala sigijima nomvumi mvumi wethu namhlanje singubonge simbambe ngomtato bongwe Mawaza kunjani buti mbukile njani na sikhona kezinye ingoma lapho ukukhambisana nosonkingana ngabathe kufikile lapha ngithi khona angirareki njenganje minyanya mntakababa injalo nyanya mnengi ya mhlawumbe ungikhaya naye kuye kodwa nasizako mhlawumbe nakazizwa kuzasidosela lasi album ngiba ukuthoma ngilothisa abalaleli bomkhathi omkhulu iKwekwezi FM nabathandi bomvumo wesikhethu yena ngibonge kaMagobholi